Բարեւ։ Մենք դրացի մը ունէինք, բաւական կատակասէր մարդ մըն էր։ Աս մարդուն գալը շատ կը սիրէինք։ Ընդհանրապէս կիրակի առտու ալ կու գար հօրս քովը կը նստէր։ Շտակ մենք ալ կը նստէինք իր քովը։ Նիւթ մը ունէր, աս նիւթն ալ ան էր։ Աս անձրեւոտ օրերը չեմ սիրեր։ Ինչո՞ւ։ Ալ գործը ինչերն է, անձրեւ եղած ատենը չէր կրնար աշխատիլ։ Պէտք է արեւոտ ըլլար օրը, որ աշխատի։ Է, անձրեւ չեղած օրն ալ դրամ չկայ։ Ընտանիք ունի, առաւել ծերուկ հայր մը ունէր տունը։ Ամէն ատեն կ'ըսէր. «Սա հայրս ա, մեծ հայրս ա, ինչու համար հողը, տեղը ձգեր են», այսինքն Արեւմտեան Հայաստանէն կամ Կիլիկիայէն կամ ալ Թուրքիայէն ըսենք, «ինչու համար հողը, տեղը ձգեր եկեր է, ինչ աղուոր պարտէզներ ունինք եղեր, խնձոր ունինք, տանձ ունինք, ինչ աղուոր կ'ուտէի, կը նստէի, հիմա ես ինչու արեւը սպասեմ, անձրեւը սպասեմ»։ Ամէն ատեն ասանկ կը խօսէր, կը խօսէր, կը ձգէր կ'երթար։ Անգամ մըն ալ եկաւ, ձեռքը թերթ մը կայ, առտու կանուխէն եկաւ, հօրս ըսաւ. «Կարդա, կարդա աստեղը»։ Հայրս ըսաւ. «Ի՞նչ կայ եղեր նորէն»։ Կարդաց, ըսաւ որ. «Տեսա՞ր, իմ ուզածս պիտի ըլլայ»։ Ինչո՞ւ, թերթի մէջը գրուեր է. «Ան որ Թուրքիոյ մէջ հող ունի, փաստաթուղթեր ունի, կրնայ երթալ եւ իր հողերը առնել»։ «Պիտի երթամ», ըսաւ, «պիտի առնեմ»։ Հայրս ըսաւ. «Թուղթերդ ուրտե՞ղ են»։ Ըսաւ որ. «Մեծ հայրս», ըսաւ, «հօրս հետ եկած ատենը Թուրքիայէն, հօրը ըսեր է որ աս թուղթերը անանկ մէկ պահէ որ այսինքն գանձ մըն է քեզի համար։ Հօրս քովն է», ըսաւ, «բարձին տակն է, առաւել մեր տունին բանալին ալ կայ հոն», ըսաւ։ «Է՛, ըսաւ հայրս, շատ լաւ, բանալի ալ կայ, փաստաթուղթ ալ կայ, կրնաս երթալ դիւրութեամբ առնել, բայց», ըսաւ, «կը համարձակի՞ս հոն երթալ», որովհետեւ այդ ատենները շատ դժուար էր, այսինքն մենք կը կարծէինք որ եթէ ոտքդ Թուրքիա դնես, բարբարոս թուրքը քեզի կը բռնէ, կը բզկտէ, մէկ կողմ կը նետէ։ Մենք այդ ձեւը ունէինք, մենք այդպէս կը մտածէինք։ «Չէ՛», ըսաւ, «պիտի երթամ, ինչ ըլլայ, թող ըլլայ», ըսաւ, «հողերս պիտի առնեմ», ըսաւ, «ես ալ պիտի երթամ, հոն պիտի նստիմ»։ Ըրաւ աս մարդը, ըրաւ, չըրաւ, ելաւ գնաց։ Ինչ ձեւով գնաց, ատի չեմ գիտեր։ Մինչ այդ աղջիկ մը ունէր իմ տարիքիս, սկսաւ աղջիկը. «Վաղը հայրս պիտի գայ, մենք պիտի երթանք մեր հողերուն վրայ, մենք հարուստ ենք, մենք ասանկ ենք»։ Իրականը քիչ մըն ալ նախանձեցայ շիտակը։ Ինչո՞ւ, իմ մեծ հայրս հող չունէր, բան մը չունէր, իմ մեծ հայրս ծնած տեղը չէր գիտեր։ Ինչ որ է, մի քանի շաբաթ վերջը մարդը եկաւ, երեսը ծուռ։ «Ի՞նչ կայ եղեր, հողդ առի՞ր մը, ըրի՞ր մը»։ Ըսաւ. «Ամէն փաստաթուղթերս կային, բանալին ալ կար։ Նոյն դուռն է», ըսաւ, «նոյն բանալիով դուռն ալ բացի»։ Իրենց տունը օտարները նստեր են, թուրքերը նստեր են։ Հազիւ հայերը ատտեղէն ելեր են, ամէն կողմէն եկեր նստեր են։ Մարդիկ իրեն աղուոր դիմաւորեր են, ըսեր են. «Նայ, եթէ կ'ուզես թէ մենք կ'ելլենք, լեցուն հայ տուն կայ, կ'երթանք հոն կը նստինք, եթէ կ'ուզես թէ դուն ալ գնա ատտեղերէն տեղ մը նստիր։ Ահագին տուներ կայ», ըսեր է։ Ըսեր է որ. «Չէ, ես իմ տունս կ'ուզեմ, որովհետեւ նայ, բանալին ալ աղուոր մը բացի, աս տունը իմ մեծ հօրս տունն է»։ Ըսեր է. «Այո, աս պարտէզն ալ ձերն է, եկուր», ըսեր է։ Այն ատեն ալ տանձի, խնձորի ատեն է եղեր։ Տանձն ալ կերեր է, խնձորն ալ կերեր է։ Ատքան ուրախացեր է որ ըսեր են. «Եթէ կ'ուզես, եկուր նստիր, գնել, ծախել չըլլար, բայց եթէ ալ շատ կ'ուզես, գնա պատասխանատուին հետը խօսիր»։ Գացեր խօսեր է, ըսեր են. «Չէ, աս թուղթերը օսմանեան ատենէն է, հիմա չըլլար, ասիկա վերջացած խնդիր մըն է, բայց եթէ շատ կը փափաքիս, եկուր, ահագին տուներ կայ, տեղ մը նստիր»։ Ըլլալիք բան չէ որ, կ'ըսէ, ես երթամ եւ հոն նստիմ։ Եկաւ, սկսաւ պատմել, վերջաւորութեան սանկ ըսաւ. «Ատքան աղուոր օդ մը ունի որ, ատքան համով է պտուղները որ, բայց դրօշակը սխալ է», այսինքն հայկական դրօշակ չէր։ Մնացէք բարով։